Ok, vamos a elaborar un programa para calcular la suma de los 50 primeros números naturales. Para ello vamos a utilizar el bucle for. Primero debemos ponerle un nombre a nuestro programa. Yo elegí ponerle disp cálculo de la suma de los 50 primeros números naturales. Luego introducimos nuestro bucle for, que como sabemos debe tener una variable, un valor inicial, y en este caso, como queremos la suma de los 50 primeros números naturales, un valor final que será igual a 50, ya que cuando el bucle llegue a esa posición se va a tener que terminar y el programa deja de calcular. Luego, la única condición que tendremos es que la suma va a ser igual a ese valor de la variable que introducimos en el for cada vez que se va repitiendo la iteración, más la suma que había calculado en el apartado anterior, es decir, para un i anterior. Y esta sería nuestra única condición. Recordamos que ponemos un punto y coma para que el resultado de cada iteración no se nos presente en la command window al efectuar el programa. Y como siempre debemos terminar con un end. Pero para un valor de igual 1 debemos introducir con qué valor entra la variable suma. Por eso, antes del for, debemos introducir un valor para la suma, es decir, suma igual a 0. Así, para el valor 1 del for, sería 1 más 0 y la suma es 1. Luego, cuando se repite el bucle, sería para igual 2, ya la suma es 1. Entonces 2 más 1 sería 3 y así sucesivamente. Luego, terminamos este programa con disp la suma de los 50 primeros números naturales es disp suma. Y al efectuar este programa en nuestra command window, vamos a poder obtener cuánto es la suma de los primeros 50 números naturales. Veamos así. Y como vemos, en nuestra command window nos sale que la suma de los 50 primeros números naturales es 1275. También es necesario recalcar que no solamente podemos calcular con esta forma la suma de los 50 primeros números, sino de los n primeros números. Es decir, podríamos crear un programa genérico, es decir, de la siguiente manera. Tenemos disp, en vez de cálculo de los 50 primeros números, de los n primeros números naturales. La suma sigue empezando en 0 y aquí vamos a agregar una variable que va a ser n. Input número hasta donde desea la suma. Luego así vamos a poner for igual 1, 2 puntos en vez de 50, n. Y así se va a detener cuando llega al número n que introducimos en la variable input. De esta manera. Todo lo demás queda igual a, aquí de los n primeros números naturales. Luego efectuamos el programa en la command window y nos va a pedir hasta qué número desea la suma. Si yo quiero hasta el número 10, la suma de los 10 primeros números naturales es 55.